Kadi asapunika dadosné nénten wénten sané prasida ngemolihang yadiastun wiwékané antuk peran punika. Wah. Duaning inggihan kawéntenan perang utawi yudané punika wantah mautsaha mamuatang inggihan kawéntenan sané kabaosang tirta mautama, tirta kamandalu. Sami sakti. Sakti kadang. Napiké makawinan sakadi asapunika, duaning sané mayuda puniki makasami, makasami sampun ketah puniki sakti tan paingan. Asapunika kawéntenan yuda punika. Wah. Hyang Wisnu. Sakadi asapunika, nglantur, nglantur malih Ida Hyang Betara Wisnu, mapikayun-kayun ngrincikang inggihan kawéntenan sakadi asapunika. Senjata Ritatkala Ida mapikayun-kayun, dados éling, éling Ida ring sajeroning madué senjata sané dakating luih, sané dakating mautama. Wisnu. Cakranika. senjata sané dakating mautama. Nah, punika kémawinan raris digelis, digelis senjatané punika kagunaang. Lanturang titiang raris kawi critané malarapan antuk senjata cakrané punika makawinang raris para detyané. Ya. Sida sirna. Malarapan antuk senjata cakra sané dakating mautama, makawinang raris para detyané sami, sami prasida kakatorang. Sampun raris suwus punika atur uningayang titiang. Lan samangdana saged wénten raris medal ring langité. Ya. Sané prasida medal saking langit punika, boya nénten tios, wantah sunaran geni, wantah punika sunaran api, sané dakating panes bareng. Sampun wusan sakadi asapunika, nglantur, nglantur raris, apiné punika kelepas tur maning kaarepang ring para déwatané. Ya. Sida. titiané, ritatkala punika inggihan baong para titiané punika pegat makasami. Ya.